Heart to Heart with CS Sangtei. LPS Heart to Heart with CS Sangtei clear to te sibay kan bukat se u tunchum Heart to Heart on the ground segment at swanin City View Resort hangilung len tlang zwang tui lama hun kan hangdona hei amuna kan oma voin hi June ni som paruk thole ni ani a helai huna hian International Domestic Workers Day man ani dona chumi man na huna swanin voina hun kan hangdona hatop thlenga kan hun te milong han pui turing kan som se u Zodinpuii kaniya Center for Development Initiative hianin field animator kaniya tichuan hei kumin hianin International Domestic Workers Day kan han mangle don hei hi kumtinin kumsak ni le sompanga tangkhan kan lo mang to thina keini hi mi ina ompui na thok tu lang kalan ni emo omchilan ni emo boipui tu organize tu kan niya keini hianin training te kan pe thina tichuan har sanna to kan ompui an har sanna te kan sutkian pui theina turin I sarkar lampangte pan ngai te kan pan pui thina chutiang chuan keini hianin organization fel takin ompui na thok tu te kan boipui me kani voin juni sompuruk sang ni le sompur sang ni somni paruka hian ompui na thok tu te milo thlir tu te zong duhsakna kan hlan chewa voin hun hlim takamang turin duhsakna kan hlan chewa ti chuan keimani buat sai hian helai City View Resort zwang tu ya hianin alom na pui ber kan mangdona hetianga kan man angbok hian nagalana te champhai lama te mizorama chuan manipur lama te tuna hianin voina hun kan man ang hian an lo mang ve bokatin asam lama po tuna hian kan thopui ten International Domestic Workers Day hi an lo man pui ve mek bokani ti chuan voina hianin resource person te kan soma labor department lama tangin leso labor employment skill development and entrepreneur officer P Alex Zoramoi Khiangte in hun miron man pui dona chumi ba ka chuan zai thiam te kan han som ve a Dr somte changte te tin Rebecca lawm sangi le lilki ki te miron zai sak thei don boka chumi pia lama chuan zai thiam kan la hriat ngai lemlo kan la hriat lar em lemlo puyan miron telpui don boka tiang huna hianin kumdanga po hianin zai thiam ten minlo telpui to thina tin zai thiam ba ka sarkar department sang atang hianin minron telpui to thina chief guest ate minron transaka ompui na thok tu te tan thuchangkai tak le poimo tak te alompui na thu tha tak te miron soipui to thin bokani o tuna kabula ding hipizari hania hei voina International Domestic Workers Day in mangdona ni ai porto em porto ka mai kumdang ai lautel to chinem o tel zia kan mana piang chang kan la tel ve zia anuam chinem kumdang ai mante po nuam thei kho mai ani le kumin hi enge andona kumdang te nen hei khocha thun lai hi alo ni tasi a jun ni som parok khocha thun tak kha ani kumdang ate khwate lo chhin nge voin hi enge ibei seina o kumdang apoen asur ve ze wa ma se chu tiangin program minti boy law ani tak chu hei langin nge nang ikala mi na iom nge engtiangin nge nai thochin langin ka kal chen khoi viang anginom zo tlanga ani le nangma domestic workers puite nena inin po na te hi acha em o thakho mai voi nanga hianin engtiangin nge ni danga te po hei tian hunte in mangta a tian in me shat ngai lo te po in char tharing garinga khatiang hun nang han mang chinem o mang thar hei tu na te po I kan shan ngai me lo te po tikanin chana te kanin siama tangkai kho ani tak chu ale in thona te lo tlang zela voi in nom takin hun mang torin do sangna kan hlana che o ale kalome New Hope Center for Development Initiatives hian ompui na thok domestic workers me chata bika ma anlak puya ompui na thok te tan ompui na hi na zom le rin tla kani zia anzir ti rin ma anlak pui china training le meeting te nei puin an member te tan thei top an chwa sak chin ompui na thok tu me chata din hun zoi kan te an ding na chanvo hum him ani theina na thuam sakte an hlo chungchang a har sana le inrem lo na sut kyan le mi pat me chiat na laka an him na te an ngai to sak chin ani tin CDI te hian kuthak le inti du da na laka ompui na thok tu te ven him an thiam na ti punna na training pek te kongshang shanga an bengwar na tur le an sha tur om takte an sha theina na awareness program bat sei sakte ompui na hi mi in husit lova sumhu na chatak ani zia sha azak lova an tho zel theina na malak te tin athok tu po in na pa ngai decent work ani ti sha
rin omle tai mataka thok tura inzir tirte an tho phu tok lo an hmu ngei theina na malakte SSS le entitlements boy pui sakle na tho tur zon sakle an ma ni zon swale group din sakte chenin ma an lak sak thin ani tin New Hope CDI hnuaiah hian kumsang hi som pakwa changa sang hi som hi pani chungin member in ziak lut hi jasari som hi pathum ania sang hi som hi pathuma changa sang hi som hi paruk chungin member hi zali som nga borvel anin ziak lut to bok ani nya ka thopui te nen hianin kan in lungrol khop meya I veng sang sanga te kan thok china maro chu khanga khanin hi nauban group kan in kita ke mani hi e group sang sang khai oh na mi hemi domestic tang hianin nge group sang sang aizo veng sang sang hen kan omta ni chu group som ni chuang kan om veta ni chu khamia khan ke mani chu nauban group kan ni ta nauban group a khanin leader kan ni veta ni chu tanin khatanga khanin nge kan member te hi meeting te kan nei thin ta thlakin hian atianga te khan kan in potlanga kan in lungrol anwam kan ti ani le thil pahal han zot chik le de second do su hei lang ten mi na te domestic workers how khanin ta te in thok chin ta tin a chen te om chit te pu ani anga khatianga khanin enge in hlo chungchang anga te in du thu sa mem khami kha atlem le atam thu ate po han sei pop mai ta la ani I lo chungchang a chuan ke mai lo adu du sama chot atam zo ti kan amaro chu atlang pui tho a hi chuanin chengsanga le chengsanga somnga hi ania member dang te po an lo ti chuan ai tam te po min pe ve thina khatianga khanin enge kan in po tlan na enge min chhor tu te nen po khan kan in po tlan chuan kan lo chungchanga po khanin enge kan lung oi ve tho mai ani chu roi tu te lam ne na in biak rem kha chuanin ai chazok le han bel na te po khawm thei chin tin ani mo atlang pui thoi chuan hei tu na hianin kan ho tu te hianin sarkar lamati ha min han englo sak ve a an han nor ve a nge atlang pui tho in shoot ral tu chan cheng sanga angkhana han tia kha chu min ti pui tin sak ve tura kan nga kan sarkar lampang te po in ani tak chunya thil poi mo ta kania domestic workers in hu em mi chang chang entinan hei sarkar ha thokte nu bai tak tak te chhuangai te khatiang a in ozo em in chunga che tur sang sang te tin naw te thleng po in khatiang a khanin in tel lo chuanin chung ka tam tak hi an che lei theilo ani a chu wangin in hu tak zeta in lut na te lo chom nung zel turin le nang mani pe na in thona man som na in lo don na tura in shi sel na te po lo uluk zel turin du sak na kan hlan cheu ke ni po kan lo me thok tu po in na pa ngai ka na hi na pa ngai decent work ni na za o mani ti a ril ruwa a pom tlat theina tura enge han shia na te khatia ang chi te zirtir na pek te kha kan malap na su ani a ti chuan rin om tak le tai mat ka thok tura in fui te hi ka training a te po kan tin sa china helai ro kal te chu atlang puin employers lampo ina an fak em shin ter kan ni hlomani training kal tha te kan nia ti chuanin an thok phu to khlo an mu nge theina na malak ti te ani as SSS kan ti social security scheme le entitlements boy puisa henga hian pen card an nei la chuang khatia ang chi te e-stram card kan ti ang chi te khang entitlements le social security scheme an nei la ang chi te shia te ti puyan nga ya apply puyan nga chuang khang anga te khanin kan no boy pui kan ti pui china ni chuan na thok tur zon sakte group kan nei ve a an ma ni a thok tu te group le a roi tu te group he kan nei a member an tam em a roi tu te group a po te anga te khan million be china bo ina kan ina kal tur in na yem ti ang chi te ang kha ni tin hia kan dong be china khang a khang group a kan post mai china chang hasa piang kha kan in kal tir mai china chu te ang chuan an na tho tur ni tin hianin mun thuma hianin hemi New Hope kal tlang hianin na tho tur hi kan in beve reng china ni ti kha kan soi der du boka ti chuanin an ma ni zon chwale group a siama group din sakani an ma ni hi registration hi kan ti sakrenga ti chuanin ron in zialuna hian ching som hi an bek ve ngai chu an dam chunga ta na ni to me ya pek that le po ngai to chang lo voi khat pek kha to ka chu ron in ziak lu ta ti khan an om na ve nga zir khan group a te kan lo clear ve a ti khan group lian chawa om lo in group te khan ma ni group in meeting te an lo na ya ti chuanin in fui tharna ang chi te training ron kal thei lo te na an shat ve tu training na pawimawh ang te in zir tir chon le na te hun an lo hmang ve thina ni wakati zong kha voina ka sei thei chu ni mai ro se ka lo me
khol hi pe punna nenge chaberang Nivesh Plus Policy hitana chaberang athlem bera noi khatsing hi sanga deposit turani a kumnga abinin aleti na pungme ka termi kumso matranga kumsom ni pangai thlang theyang apundan hi economy zirin za asom pani atanga za asom ni paruk thlengani thei ilak bel thei za te hi kum ruknuwa 3% in a pung bokani policy hi puke ishlarin kima atangina lak thei renga kumsom ni chuang experience nei ani to an office hi zarkot lalboy shopping complex a oma lo bozing ngi donia Miss Zodinpuii Estherite in chunga kalom emema chuani in zavain International Domestic Workers Day chibe kabu kacheu Voinia hianin enge karon soyang ti hi ka ngai to an sakhop meya pathian thu via win han soidonila inde yania indru in honda karon khem kha ka sheme yatro in lam tui lai da karon ti topa in lo su wow ka ka in ti le cha thoi thoi de po karinga ai nga po chuni se Voinia hianin thil pawimawh te pakhat in share reng tur point pakhat sei ka don chu in pumpek na ti sei ka du ni in pumpek na awang hianin khovel hi tun hun thleng hianin thamuang takin akal theia boina tam takara midangte thamuang tu hi in pumpek na ani ti hi soila kan sei swal om lave chuanin in pumpek na awangin nangdi mimal theu in pumpek na awangin midam tak chung katam tak an function theia office an kal theia an fate school an kal theia kun taka cho an e theia chuanin inin pumpek na awang han an thamuang thin ani hei keini Christian vek kan ne tiro Christian ni lo kan mem khovela hianin Iso Krista in pumpek na awangin nunna kan ne ni Iso Krista khan apa thuoi lo se kalvarit lang thina musitha takhapal tlang lo se chuanin Voinia hian rin na po kan nei lovanga ke mani a hen enton tur pakhat ma kan nei lovanga nun na po nei la kan khvel me don ani chu impum pek na nung zui tu chu kan founder Bishop Stephen Ferrando he piso merong kalchon piso mingpum chu Ferrando Integrated Women Development Center ani tiro in share ka Ferrando Integrated Women Development Center na Italian palian meya dia apalian khop meya hoisen tak me ni han en me chuanin khovela thil zong zong nei thei tur ka pa thiam na nei that na nei polam mel moi na nei chung ko chang tu tak chang ron chua ka ni ma se no pangte ni na jan pathia ni na ko wa India ma missionary to ri ron kala ni chuta chuanin kumsom hi pel to kan ni kha missionary to ri India ma ron thon chang Italian ni ho sa kha ti chuanin Shillong a khwanin aron thleng chhota ni Shillong aron thleng chho cha kham milai chan thon na po omlo bus po omlo longin aron thleng chho ni cho kham milai kan public transportation po omlo wang khanin he ta Calcutta Bay of Bengal atang khan long aron thleng chho khanin motor rem cha sipai motor te ko san motor te khan Shillong aron thleng chho ni kami hun lai chuan Shillong po kha enge la ram noi men me khan ya han hoi ve la ti tur han mu chu me ni kata khan he mi te kan en ko te mason nan hian enge kan tiang te khan an ril ron lang pa saber chu I so Krista nga in pumpek chu kan in pumpek chuanin he mi te mason nan lo nei do na ni kan ril ron lang pa saber chu ni ta ni chu ta chuan an mani in pumpek na atang bok khanin Shillong khu north east ram nuam per to na hen ron ni ta ni kum za nuwa hian Shillong chu kan ngai sang mem thin bi zo pon tira o man lai phe chuanin ke ni no pang ka ron tlei ron chho lai pon Shillong om thei chen chu kan ngai sang me ni Shillong le kha zir thei chen chu kan ngai sang me enge chan kan ti chuanin kan founder Bishop Stephen Ferrando te palak ta khalo ni dei to me ni mun ro ka kha le ngen hu kan ti chuan possibilities thil ti thei na khan mu ni he mun ro ka hian school te kan saka ma son na sang ka ti chuanin mishingin man lo so na nga ti in anjil ru kha
an siam awang khanin ma son na ran om ta ni ti chuan ma hrang han la ta a shilong khowat si midang tak chen pe lo na ram kha ram nuam man siam ta ni an lim pum pe na ra bok ti chuan in do pui pahni na aron chuak ta a in do pui pahni na aron chuak ta ka khanin India sarkar te khanin he India rama mingo zong te quit India movement he India ram rang chuak ro se ti thu pek no ram petani khata khanin kan bishop te khachu an tel velo chan chu ko sar soi tu ni wang khan ma se khoya ma chuak thelo khan siam ne khami hun lai khan amero chu khami indona han zo khanin kan bishop khathing tlang velan zin kwal khan meichia te nula te nunau te indona a watang kai ve thei si lo sipai tang ve thei si lo mang ang nu tuk ei tur nei si lo sipai te na an pong swal thin nom sit bol nanan man thin khang ho trap abu khanin aril na ta me ni heng ho tan hen thil ka ti sakanga ni atita ni ti chuanin kha ril ru ran kal zela khan ke ni Missionary Sisters of Mary Help of Christians Roman Catholic sister de ron piang chhuak ta ni ti chuanin karon pian chhuak dan po heti hian ni ama ACM thin to domestic workers te kha pariat lai me khanin bishop ne na khan ziak le chhia po thiam lo khanin bishop mi takana thil ti dui ne ya nangma chau in box ya sa phawon chuak thi ko box si lo I du na pia min ti turin karon in pe aron titani tu ta chuan bishop chuan in ni mo ti in lom me na lo pom ta ti chuan in kum sang ka zakwa somli pani October ni somni pali khan kan Congregation Missionary Sisters of Mary Help of Christians meichia nu nau no pang le har sam na tok shim te en kultur khan asam rama khwan ga lo piang ta ni chu ta chuan ka lo pian tir chuan in do pi pani na top lam khan ni boka sister ten har sa thei me ei tur po an nei lo ma sa ei tur nei lo pon ni khada vai khat cho po ei thei lo po khanin khatiang naupangte nu nau mamawh tran pui tur khan ni ti nan fe chuak thin ni sipai nun rong tak kara khan ma se pathian in venga anin pumpek na ra kha tun hun thleng hian zar zo tu kan ni a tunai hian kan sister the Missionary Sisters of Mary Help of Christians mi sang khat zanga vel kan ni a ram som pang chuanga kan thok ve to ni chung ram sang kan thona chuanin kan target ber tu tenge kan ni chang har sat na tok zong ba ka khan nu nau meichia te le naupangte khan ni chu tiang bok chuanin hei peace home apo in ron kal chuanin bunga tu tenge kan enkol kan ti chuanin kan enkol han dila ke mani khazar noi ron om thei te kan ti chuanin meichia nu nau fa pomte naupang enkol tu nei lo te khang te khan ne peace home ron kal chuanin local to in om nola la kal lo te lo om chuanin mi som garwal ve kan ri ve ne me ni king te po ki entinge khitiangan oma engtinge mason tur ma kan lak thei kan ti chuanin heta iso Krista tanga Bishop Fernando tanga keini kal tanga kanin pumpek na kha zar zo se kan ti ni pasal kan nei lo fa kan nei lo pathian rong bodur kan in pek na zari zo se kan ti ni mo mi tam ta khianin sister fa eng zange nei to te mi te thina khoi lum bingi pasal ten te thina pasal nei lo rong bol kan ni pasal fanau give up thakin rong kan bol ke pai kum somni pariat sister kan ni to reive le to ni ma se kan ril ru he ta sister kan ni do na ril kum som kan pel kan pel chawa ril ru iso Christian ming ko na apum ru ba in pek na tur amin ko na kha tinung tur he kan pe ve tang ni tin yana all sam lo ni online lo ni tan chu tu like khavel chu enge thil khlem na ten na sa har san na ten sa no pang ho har san na to po dang to ni kan no pang kan ankle te nula kan ankle te kan gap hi la to me ni kan tu te rol ankle am fel kan ni to ni in zir ve zelin ma seril ruwa in pumpe na ril ru ne na kan ankle cha pathe man milo som le ni ti hi ka soi rolin voi ne ka thu cha du chu
in na tho na te in ni tin na te in fa te in en kol na te le nak mani tan pon in nun hi pathian mengin le in na tho na pe in pum pe nun hi nei ula in lo changai lo hei pui nei chin kan ne kai ni pon in pum in pe kan tak tak ne na ron thok hi chu kan ngai ngoi kai me ni 50% 20% lek in pair ron thok thei chu en ti nge ho do ni ka ti ve fo me ni mo en ti nge ron tho do no te ka ti fo me ni chu ba chu voi ni hen hon tu ra ka du cheu chu iso Christian nung zui tu kan ni angin kan ma mi te local to kan hu angin in pum pek na nun nen hian nungila ti chuan in mal som plug in kan om zel do nia ka lo me na tho le na thok tu te shang shang an yang chu an dik na le an him na mo an chan vo te hum hal nan hian ma shang shang kan lo la ve china chung zinga chuanin tun nai me a chuan the Mizoram Private Placement Agencies Regulation Act 2025 le a rules 2026 te hi kan tuan chhuaka hemi noya hianin amasa in he dan hi Mizoram chung India ram chung le India ram pon thlenga agency kaltlanga na thok tu te ven himna dan ani a chungzinga chuanin a dan chunga chuanin nge vo India han tarlan kan lo la shat lo takin kan lo la char lo takin tlem kan tar lang zuayanga amasa in pakhatna chuan agency kaltlanga na thok tu te hian an omna mun milzela sorkarin minimum wage abithlia te aya claim lo chu a chhor tu ten an penge tur ti a inzia ka panina chuan agency kaltlanga na thok tu te le a chhor tu te inkara written agreement siam tur ani a hei hianin hlo in pek du lo kan to changin mo action han lak don khan written document hi a omalo ngai thin si a chuta chuanin na satakin hei hianin keima ni le a employer ang zong te pon yang chu a chhor tu te le a na thok tu te kha action kan lak don chuan written document angai china chu wang chuan he written agreement hi he dan noya hian phutel ani to dona tin worker te welfare check hun bi taka nei turin agency te enge ni he dan hian a be sei boka chuan agency kaltlanga na thok tur te an thok ma in pre-placement orientation training te an kaltlang tur ani a worker te identity card siam sak tur ani bok ani chuan hemi dan hnuaia pawimawh em I kati pakhat chu a tom nan hemi dan hnuai bika an soi tur chungchanga chuan worker ten mo complain le grievance har satna an thelu na mumal tak siam ani a na thok tu te emo an mani ai o an chung te emo an sian ten he complain hi an thelu theianga an thelu na tur chu controlling authority hi appoint tur ani a kan dan noi a chuan kan director les day department hi ani dona har satna an na thok tu ten an ron complain thei lo pon an chung te emo an sian te khan an ron complain sak thei don ani har satna hi me che chungchang bik ani chuan controlling authority hian Mizoram State Commission for Women a thlen le chhong theia chuanin kumtling lo som pariat noi kan ti ang te kha Khiangte ang case ani chuan domestic worker complain chu State Child Welfare Committee a thlen ani don bok ani chungte chu he dan hnuaia pawimawh chen khat anya voina local te hi agency hnuaia thok ni nge chu ka shelawa amaro chu in sian te amo in mel sha te amo khatiang an om kha chuan lo in shil sha ula he dan te po hi lo ngei ven ula kan du atin chu ba ka chuanin Central Sarkar hianin tunhai me a khanin November ni somni pakha 2025 khanin Code on Wages ti hi aron implementa chumi hnuaia chuan state tin te hianin rules kan siama chumi hnuaia chuan minimum wage na shang thok tu te mo domestic worker te po antela chumtiang te tan chuanin minimum wages duan thar tur ani a department hianin a rules hi kan pe fel to a tuna ma kan la
don me ka meeting te kan nei a minimum wage bi thlia tur hian chu kan malak na me kan ia hello po hi malak mek zel kan nei ani le ma kan la zel don ani ti kha kan soi le du atin state sarkar ba ka hianin central sarkar in na china khani an soi lang zoi to a ishram kha ishrama inzia lu hi pawimawh a ishrama hi scheme ani lawa amaro chu ishram hi unorganized workers mo domestic workers te po tiamin inzia lu na platform ani a chumia inzia lu te chuan scheme shang entirnan PMSYM kan ti pension te chuan PMJJBY le PMSBY kan ti te hi insurance scheme ani ve ta so unorganized workers te domestic workers te ina unclaimed thei ania so in register angai ve ishrama in register te tan khan chumit noya chuan an dong thei don ani ashan pa in register ve le zelanga scheme te khan common service center in sha mo vektina hianin a omdewin ka sha alo ngei ven ula chu tianga te chuan in la in ziak lut lawani te chuan lo in ziak lut turin ka ngen chewa tin chumi mei ba ka chuan in ka soi to ang khanin les de department malak na hi ngatinge aron soi vak le min ti theia amaro chu kan department hi na thok tu te abik takin mani kut ke na thok tu te ta na ding kan ni abik takin vo in a local home te tan po hianin malak zel kan du in har sat na te po shat kan du ani department te hi miron pan she lo ula kan tia eng kong eng kima chanpui ngai emo zo na te om chuanin min lo pan zel turin kan du chewa ti kha kan soi du to pera chuanin vo ina kan program hi domestic workers te thorim na le society an contribution te kan shia thiam zwal na le kan ngai hlut na lantir na hun pawimawh tak ani angin he hun hi nangmani in vo ina him taka in man thei nanin duhsakna ka hlan chewa Center for Development Initiatives te po an malak zel na turah duhsakna ka hlan ani chu zong chu ni se ka soi thei chu alo me hei function te kan zo to hun nuam tak kan phanga chuan refreshment lam roi che lam pangkha ki kan hoido na chumi ma chuan in he puya hi zai thiam ka ti topa i hla kha pathunge pali sakha
pali ka sa pali function khata program khata in sa theia ifak takzet tala pakhat sakpo hi arania tikhani na ka chopoi dol ema nuami ti em o anuam ka ti khop mai hei tianga function ang hian kazai ve zo wa birthday na te tiang so ai chanten milo som china asan pa tak chon hei official takin som chuang ngai lawa ma se lo zai la anti wang hian hei chanten zai themin te milo soma o kal zai sak pop zel me tiang khan ka zai ve nuam ka ti sim ma hian zai hi mo chawang chuan hlim om chin ka tianga kal khamo anuam khop me I perform chatak zet pui zai ze ro do sakna kan hana che te reng mai khalom tuke chibai vek ule somte changte kan ya hei voini hianin International Domestic Workers Day a kan zaya anuam khop maya zai bo ruak po tha kan hlim hle ani tuna hen ruan che don me ka ke po ka che ve ngai don ka sia kai pui venga he de hi hlim te kan mangi kolom puya chan chu intina mi chitin mi sang ne ran lu ta na tul ten thoka an ha ve maya hlim hian phu ve ni an mani hian chuwa chone lai munai hian in hun reilo te poni se hlim tak maya an riru ha na te an lungai na te an na te mo an mani phurit te tam tak te hi an theih ngil ve an dei thata kan mangi kalom puya kumdanga po hlim takalom mang zel turin duhsakna ka hlana ke po arem pho chuan ka tel zel don ani CDI te huai hota International Domestic Workers Day kan man chu kan lo zauta he kan han man puya heart to heart with sia Sangtei te chuan kan man puina hunwam tak kan hmanga min lo lom che ema helai hmuna function a te kan han tel te khan zai te lam te khatyang kha anwam kan ti ema a member ate an tel cha boka hetianga hunwam tak kan mang theile min lo som hi kan lom tak seta ti chuani na International Domestic Workers Day mun danga mang te po he anom ti kan sha a he ni hi an man lezina tura po CDI te duhsakna kan hlana tin domestic workers te mamawh te kan oma kan bepop du ani chuanin registration ti thlappa member in register te kan mamawh ani chuanin anhwaya field animator Miss Zodinpuii number kan da hian in lo bepop donya heart to heart with sia Sangtei on the ground segment here to zong tin chunga lom thu kan soya hun manwam vek ule